Уӕ хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны, цыбыртӕн абон эфиры. Республикӕмӕ инвестортӕ ӕрбахонын. Президент Гаглойты Алан уыд хӕлцадон продукты равдыст Продэкспо-йы. Рӕстдзинад ӕмӕ адӕмы ӕууӕнк нӕ къордӕн интервью радта уӕлдӕр тӕрхондоны ног сӕрдар. Дӕ изӕр хорз, Ирыстон! Комкоммӕ эфиры телекӕсджыты фарстытӕн дзуаппытӕ лӕвӕрдта Дзауы районы администрацийы сӕргълӕууӕг Тыбылты Ванда. Грипп та апарахат. Уый аххосӕй карантины сӕвӕрдтой хицӕн ахуырадон уагдӕттӕн. Паддзахады сӕргълӕууӕг кусӕгон балцы ис Уӕрӕсейы столицӕйы. Президент Гаглойты Алан, хицауады сӕрдар Джусойты Константин ӕмӕ Уӕрӕсейы нӕ республикӕйы минӕвар Гасситы Знауыр фӕуазӕг сты дунеон форум Продэкспо-мӕ. Не мбӕстаг амалиуӕггӕнджытӕн ацы форум у уникалон ӕмӕ цы фадат дӕтты ӕхсӕнадӕмон ӕмвӕзадмӕ рахизынӕн. Банысан кӕнын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ Хуссар Ирыстойнаг продукцимӕ здӕхт кӕй цӕуы стыр цымыдис ӕмӕ равдысты фӕсарӕйнаг дистрибьютортимӕ бафыст кӕй ӕрцӕуынц бадзырдтӕ дӕр. Абон мӕн фӕнды зӕгъын, мӕнӕ Таймуразӕн кӕй бацӕттӕ кодтой Ирыстоны достойно кӕй представлять кӕнут. Йӕ райдианыл сӕм ӕндӕр зынвӕйын нӕ тынг хъуыды кӕнӕм йӕ райдианы куыд архайдта, чи архайдта, фӕлӕ абон Хуыцауы фӕрцы уыцы фадат сарӕзтат уӕхицӕн кӕсынӕй уыд уый. Абонӕй уынӕм, кӕд ирон сӕн ацы стендыл вӕрд у, уӕд сӕнимӕ иумӕ ӕрывӕрдтой Едысы дон дӕр, Бӕгъиаты дон дӕр. Нӕма стимул дӕттут, цӕмӕй ӕндӕр продукци чи райдауа уӕзын, уымӕн дӕр фадат уа ӕмӕ ахӕм уыной. Хуссар Ирыстоны базарадон минӕвар Уӕрӕсейы Федерацийы Таймураз Гогинов президентӕн радзырдта, зӕгъгӕ, республикӕ форумы хайадисы ныр фӕндзӕм хатт ӕмӕ банысан кодта, форумы Хуссар Ирыстоны хайадисджыты нымӕц фылдӕр кӕй кӕны, уый. Главный экспонент, конечно, это винодельня «Ирон сӕн», которая сегодня присутствует и в федеральных сетях, и в дистрибьюторах. Практически нету такого региона, где бы мы не присутствовали. Могу отметить, смело отметить, да, что вот вина пользуются популярностью. Здесь вот куча покупателей, наших дистрибьюторов отмечают качество. Из закавказских вин я считаю, что мы лидеры в плане соотношений цена-качество. И также вода вкусная сегодня присутствует. Хӕлцадон продуктты ӕмрӕнхъ равӕрдтой Хуссар Ирыстоны ӕркӕнгӕ фӕткъуытӕ дӕр. Равдыстмӕ ӕрбацӕуджытӕ банысан кодтой, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстоны зӕххыл цы фӕткъуытӕ ӕрзад, уыдон сты донджын, хӕрзад ӕмӕ гъӕдджын. Также из Южной Осетии это экспорт яблок идет, который по качеству отличается. Вот Знаур Николаевич полностью этим проектом занимается. И эти яблоки отличаются от всех других. Там и вкусовые качества, и вот эта земля другая. Мах бирӕ архайдтам, цӕмӕй уӕрӕсейаг базармӕ рахизын бафта нӕ къухты, ӕмӕ ныр сты цӕттӕ немӕ кусынмӕ ӕмӕ бадзырдтӕ бафыссынмӕ. Амалиуӕггӕнджыты ныфс ис, Хуссар Ирыстойнаг продукци фыццаг рады дӕр гъӕдджын кӕй у, уымӕй. Доверие создано, и я просто не раз об этом говорил, то, что надо просто ребятам создавать что-то, людям, бизнесу, и продвигать, и создавать новые предприятия, новые рабочие места. Президент Гаглойты Алан банысан кодта, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстонӕн ахсджиаг у республикӕмӕ инвесторты бацымыдис кӕнын. Дӕуыл, куыд нӕ бӕстӕйы базарадон минӕварыл, афтӕ ӕвӕрд ис, республикӕмӕ чи цымыдис кӕны, уыцы инвестортӕм информаци фӕхӕццӕ кӕныны хӕс. Хуссар Ирыстоны куыстӕн хӕрзвадӕттӕ саразын ӕмӕ семӕ бадзурынмӕ мах цӕттӕ кӕй стӕм, уый фӕдыл, банысан кодта президент. Фидарӕй хъуамӕ ӕмбарын кӕнӕм, хицауад цӕттӕ кӕй у инвестортимӕ ӕргомӕй кусын, ӕххуыс кӕнын, ма алы фадат дӕр аразын, цӕмӕй нӕ зӕххыл цы куыстбынӕттӕ конд цӕуы, уыдоны фарсмӕ мах дӕр фидарӕй лӕуджыстӕм. Ӕмӕ стыр Йӕ архайды стыр ӕнтыстыты ӕмӕ Хуссар Ирыстоны экономистты боны цытӕн хицауады сӕрдар Джусойты Константин Таймураз Гогиновы схорзӕхджын кодта Республикӕ Хуссар Ирыстоны хицауады кады грамотӕйӕ. Четкъоты Регина, Къосраты Тамерлан, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд Абон. Мӕскуыйы ма хицауады сӕрдар Джусойты Константин фембӕлд акционерон ӕхсӕнадтӕ Уӕрӕсейаг хъӕууон хӕдзарадон банк ӕмӕ Росагролизинг-ы къухдариуӕгадимӕ. Фембӕлдтыты дзырд цыд агросӕудӕджерадон комплексы фӕдыздӕхӕны Хуссар Ирыстоны социалон-экономикон райрӕзты фӕдыл паддзахадон программӕ ӕмӕ куыд архайгӕ, афтӕ ма саразын фӕнд кӕнынц, уыцы инвестицион проекттӕ ӕххӕст кӕныны фӕлгӕтты ӕмгуыст кӕныны фарстыты фӕдыл. Банысангонд ӕрцыд, зӕгъгӕ, уӕрӕсейаг финансон организациты ӕххуыс ахсджиаг у республикӕйы агросӕудӕджерадон секторы райрӕзты хӕстӕ скъуыддзаг кӕнынӕн, уӕлдайдӕр та хъӕууон хӕдзарадон техникӕйӕ сифтонг кӕныны хъуыддаджы. Уӕлдӕр тӕрхондоны ног сӕрдар Джиоты Витали куыд зӕгъы, афтӕмӕй тӕрхонгӕнӕг хӕсджын у, цӕмӕй уа намысджын ӕмӕ хӕдхъомдзинады цӕвиттон. Раздӕр ын йӕ кандидатурӕ президент бавдыста парламентмӕ. Ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг барадон процедурӕтӕ рацӕуыны фӕстӕ Джиоты Виталийы кандидатурӕйы тыххӕй депутаттӕ сразы сты иумиаг хъӕлӕсыппӕрстӕй. Тӕрхонгӕнӕг фыццаджыдӕр хъуамӕ уа рӕстдзинадыл хӕст адӕймаг ӕмӕ йӕ уагахастӕй дӕр цӕвиттойнаг, нымайы Хуссар Ирыстоны уӕлдӕр тӕрхондоны ног снысангонд сӕрдар Джиоты Витали. Тӕрхондонмӕ бахатгӕ адӕймаджы хъуамӕ ныфс уа, раст тӕрхон кӕй скӕндзысты, уымӕй. Судебный тӕрхонмӕ фидар, потому что ис сӕгӕйдӕр адӕм журын бойданчы суд фӕлӕджы зын куыст у, нӕ журын тынг зын куыст. Уый тынг негатив дешеве. Дыууӕ сторон адӕм ӕрбашыдис. Мӕ дыууӕтӕ дӕр сты уверены на 100%, что у раст. Мӕ дӕ иу рдӕм хъауджын ирсӕммӕ мӕ судья внутренний фидар куы нӕ уа, уӕд ын нӕй уширан куса. Давление бывает очень иуӕрдыгӕй дӕр, иннӕрдыгӕй дӕр. Ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у паддзахады иумиаг тӕрхондоны практикӕ сфидар кӕны фарстыты фӕдыл закъонад фӕхуыздӕр кӕныны тыххӕй фӕндӕгтӕ агурын, зӕгъы Джиоты Витали. Уымӕй уӕлдай ма тӕрхонгӕнджыты рахӕсгӕ фӕндтӕ хъуамӕ дзуаппытӕ дӕттой закъоны домӕнтӕн ӕмӕ сын раст бындур уа. Хъуамӕ бӕлвырдгонд цӕуа, ахӕм фӕндон рахӕссынӕн цы бындур уыд, уый дӕр. Тӕрхондонмӕ бахатгӕйӕ алы адӕймаг дӕр хъуамӕ ӕмбара, тӕрхонгӕнӕг иу кӕнӕ иннӕ фӕндон цы бындурыл рахаста, уый. Ӕрмӕстдӕр ахӕм хуызы раздахӕн ис адӕмы ӕууӕнк тӕрхондоны куыстмӕ. Иу адӕймагмӕ дӕр же никакого предупреждения нет с моей стороны. То есть мӕн фӕнды кусын профессионалтимӕ. Мӕ сӕ фӕрсджын лӕг именно профессионализмӕ сӕ куыст хъуамӕ кӕной, сӕ куыст имеется судьятӕ, сӕ решениетӕ хъуамӕ уой обоснованный, мотивировка хъуамӕ уа. Афтӕ иттӕджы нор рашӕвджини. Во всяком случае, я постараюсь, мӕм кӕд рашӕд рашӕвджини, стӕй куыд уыджын афтӕвджини. Адӕймаг йӕ решение куы бафӕрса, уӕд ын хъуамӕ уа ясно, сӕмӕрсыди судья ахӕм хъуыдымӕ. Зачастую бывает, что же просто статья та же варнче, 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 месты, суд пришел к такому выводу. А мотивировка же не. Сӕмӕрсыди конкретный судья уыцы хъуыдымӕ, уый хъуамӕ уа решение. Ме алкӕцы адӕймаг дӕр хъуамӕ уына, ме зона, сӕ тыххӕй фембӕлди, иннӕтӕ сӕ тыххӕй рамбылдта. Или ӕндӕр административное то же самое. Тӕрхонгӕнджытӕн хъуамӕ ӕппӕт фадӕттӕ дӕр уа раст тӕрхон кӕныны фӕдыл ӕмбӕстӕгты бартӕ хъахъхъӕныны хъуыддаджы. Джиоты Виталийы хъуыдымӕ гӕсгӕ ахсджиаг у тӕрхондоны рӕдыдтытӕ афоныл рабӕрӕг ӕмӕ аиуварс кӕнын. Тӕрхондоны хъуыддӕгты фӕдыл рахӕсгӕ фӕндтӕн цы бындур ис, уый фӕбӕрӕг кӕны квалификацион тӕрхонгӕнджыты коллеги. Уый уӕвынад кӕны Хуссар Ирыстоны уӕлдӕр тӕрхондоны. Йе сконды ис авд адӕймаджы, ӕртӕ тӕрхонгӕнӕг ӕмӕ цыппар адӕймаджы та президент ӕмӕ парламент кӕй бавдыстой, ахӕмтӕ. Ӕнӕуый та уыдон тӕрхондоны системӕ ницы бар дарынц. Не было такого случая. Даже же предупреждение дӕр нӕ уыди. Я не помню в своей практике. Сӕ куыст фидар хъуамӕ кӕ. Сӕ куыст кӕнынц, мӕнӕ они цӕмӕн они принимают заявления, дают положительные заключения. Алцы дӕр кӕнынц, фӕлӕ уыцы фидарджинад дӕр хъуамӕ уа, потому что адӕм кӕд журынц, мӕ судебный системӕ ис вопростӕ, уӕд йӕ иу сӕйраг ӕддӕй дӕр у мӕнӕ ацы квалификационный коллегия судей. Уӕрӕсейаг коллегӕтимӕ ӕмахастытӕ сфидар кӕнын ӕмӕ тӕрхондоны кусджыты квалификаци фӕбӕрзонддӕр кӕныны фӕдыл дарддӕр дӕр куыст цӕудзӕн. Тӕрхондоны куыст ӕппынӕдзухӕй цӕуы размӕ ӕмӕ уӕлдӕр тӕрхондон дӕр хъуамӕ дзуапп дӕтта рӕстӕджы ӕмӕ ӕхсӕнады домӕнтӕн, зӕгъы Джиоты Витали. Коцты Зӕринӕ, Куыдзойты Азӕмӕт, информацион рауагъд «Абон». Нӕ информацион рауагъды фӕстӕ кӕсут уӕлдӕр тӕрхондоны сӕрдар Джиоты Витали ӕмӕ Коцты Зӕринӕйы интервьюмӕ ӕнӕхъӕнӕй. Дзауы районы сӕрдар Тыбылты Ванда комкоммӕ эфиры дзуаппытӕ лӕвӕрдта нӕ телекӕсджыты фарстытӕн. Уый радзырдта, фыццаг рады сӕ разы цы хӕстӕ сӕвӕрдтой, уыдон тыххӕй. Фехъусын ма кодта, ацы аз кӕй ӕрывналдзысты улӕфӕн бынӕтты хӕрзарӕзтадмӕ. Комкоммӕ эфиры рӕстӕджы Дзауы районы администрацийы сӕргълӕууӕг Тыбылты Ванда хатдзӕгтӕ сарӕзта ивгъуыд азы бакӕнгӕ куыстӕн ӕмӕ радзырдта, ацы аз йӕ зӕрды саразын цытӕ ис, уыдӕтты тыххӕй. Куыддӕр фӕхъормохофтӕ фыццагдӕр дӕттӕм ӕркӕсдзыстӕм. Дӕттыл хъуамӕ бакусӕм. Нӕ цел у именно гуфта, барс, закъултамӕ ноджы църуй дӕр хъӕуы бахӕссын, ӕмӕ уыдон дӕр тынг тыхсынц. Мӕ сын ис кӕсӕй разӕм, мӕнӕн кӕсы къух ротчени хохӕм дӕттӕ дӕр. Ацы аз ма фӕнд кӕнынц цӕрджытӕн, уӕлдайдӕр та фӕсивӕдӕн хӕрзарӕзт фӕлладуадзӕн бынӕттӕ саразын. Комкоммӕ эфиры студимӕ ӕрбадзырдтой Дзауы поселочы фондзуӕладзыгон аварион хӕдзары цӕрджытӕ. Цымыдис кодтой, куыд уыдзӕн хӕдзарӕн йӕ хъысмӕт, уый фӕдыл. Фарон нын загътой инвестпрограммӕйӕ сӕвӕрдзыстӕм, мӕ та куы ницы бадӕтта, куыд уыдзӕн нӕ хъуыддаг, ницы бӕрӕг ис. Мӕнмӕ абони онг ответ нӕма нӕй уыцы хӕдзар бӕззы сремонт ӕй кӕнджысты виа, не сремонт кӕнджысты, Илья пырх ныккӕнджысты. Мӕ бон ын нӕу сжоб кӕнын нӕма, зонын сӕ, тынг тыхсынц йӕ цӕрджытӕ. Хъӕумӕ гӕсгӕ нӕдӕр сӕ хӕдзӕрттӕ ремонт кӕнынц, ну, уыдон аххос дӕр нӕу, нӕ зонынц, цы фӕуой, уый нӕ зонынц, уынгӕ вагӕтты цӕрынц. Цӕрджыты рдыгӕй цы актуалон фарстытӕ размӕгонд ӕрцыд, уыдон нымӕцы уыд Дзауы санаторийы куыст дӕргъвӕтин азты фӕстӕ сӕндидзын кӕныны хъуыды. Санаторийы тыххӕй мӕхуыдтӕг тынг арӕх раттын уыцы фарста нӕхи дӕр босӕн. Может, инвестор фӕзына ӕмӕ нын ӕй сараза адӕмӕн, уый пайда канд адӕмӕн, нӕ ӕнӕхъӕн Ирыстон адӕмӕн. Уым сас куысты бынӕттӕ уыджени. Мах ма афтӕ кӕсӕст у, нӕуӕгӕй аразын срайдаӕм, уый качественный дӕр вӕй. Уӕды рӕстӕджы арӕзтӕдтӕ ӕмӕ хены рӕстӕджы арӕзтӕдтӕ кӕрӕдзимӕ тынг дард лӕууынц. Сӕйраг фарстыты нымӕцы уыдысты цӕрӕн хӕдзӕртты арӕзтад ӕмӕ хъӕууон хӕдзарад. Цӕрджытӕ бахатыдысты, цӕмӕй ацы къабӕзтӕм районы администраци аздаха хуыздӕр хъусдард. Тыбылты Вандайы номыл райхъуыст бирӕ арфӕйы ныхӕстӕ дӕр, цӕрджыты проблемӕтӕм стыр хъусдард кӕй здахы, уый тыххӕй. Стыр бузныг Ванда Николаевнӕн, тынг хорз кусы, адӕмыл тыхсы, адӕмӕн архайы, аразы куыд йӕхи бинонтӕн, афтӕ. Комкоммӕ эфиры кӕрон Тыбылты Ванда радзырдта районы администрацийы кусджыты цӕсгомджын архайды фӕдыл ӕмӕ ныфс бавӕрдта, зӕгъгӕ, дарддӕр дӕр сӕ куыст ӕххӕст кӕндзысты цӕрджыты фӕндтӕ хынцгӕйӕ. Кокойты Анжела, Тъехты Джони, Куымӕридтаты Фатима, информацион рауагъд «Абон». Карантины раздӕр цы ахуырадон уагдӕтты сӕвӕрдтой, уыдоны сног ис ахуырадон процесс, фӕлӕ скъолатӕ ӕмӕ сабидӕттӕ хицӕн кълӕстӕ ӕмӕ къордтӕ ӕхгӕд цӕуынц ныр дӕр. Югосетпотребнадзоры информацимӕ гӕсгӕ арӕхдӕр рынчын кӕнынц столицӕйы цӕрджытӕ. Карз респираторон вирусон инфекцитӕй рынчынты нымӕц фылдӕр кӕй кӕны, уый фӕстиуӕгӕн кӕрӕдзийы фӕдыл ӕхгӕнынц республикӕйы ахуырадон уагдӕтты. Ногазон улӕфтыты рӕстӕджы бӕрӕг фӕкъаддӕр рынчынты нымӕц, фӕлӕ та ахуыры процесс куы райдыдта, уӕд уавӕр хуыздӕрырдӕм нӕ фӕивта. Скъолайы агъоммӕ ахуыры уагдӕттӕй иуӕй-иуты ис бирӕ рынчынтӕ ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ ӕхгӕд ӕрцӕуынц къордтӕ. Югосетпотребнадзоры комитет ӕрвылбон дӕр йӕ хъус дары уавӕрмӕ, ӕппӕт республикӕйы дӕр ӕмбырд цӕуынц бӕрӕггӕнӕнтӕ. Уыдонмӕ гӕсгӕ Цхинвалы горӕты администрацийы цур ахуырады хайад рахӕссы фӕндон уагдӕттӕ сыхгӕныны фӕдыл. Частично были закрыты группы в детских садах и отдельные классы в школах. На данный момент у нас полностью закрыт детский сад номер 6 с сегодняшнего дня до 15 числа февраля. Также закрыт у нас закрыто два класса в школе номер 2, второй и третий класс, так как там порог заболеваемости превышает 53% и выше. Къорды кӕнӕ къласы сывӕллӕттӕн сӕ 2% рынчын куы уой, уӕд ӕхгӕд ӕрцӕуынц 7 бонмӕ, уый фӕстӕ та уавӕрмӕ гӕсгӕ гӕнӕн ис ӕмӕ карантин адарддӕр кӕной. Мы каждый день мониторим посещаемость воспитанников и учащихся школ. И на основании вот этих данных и предписаниям санэпидстанции и министерства тоже по приказу мы уже закрываем отдельные группы. Ахуырадон уагдӕтты сывӕллӕттӕ иумӕ ӕрвитынц бирӕ рӕстӕг, фӕбадынц ӕмӕ фӕхъазынц иу хатӕны ӕмӕ уый фӕстиуӕгӕн сывӕллӕттӕ фылдӕр ӕмӕ тагъддӕр рынчын кӕнынц. Цӕмӕй ахуырадон уагдӕттӕ ӕхгӕд ма рцӕуой, уый тыххӕй хъуамӕ ӕххӕст цӕуой карантинон домӕнтӕ. Санитарон куыстуаты ма куыд банысан кодтой, уымӕ гӕсгӕ фыццаг рады дӕр рынчын сывӕллӕттӕ хъуамӕ ма ӕмбӕлой ӕнӕнизтимӕ. Афтӕ ма ӕххӕст кӕнын хъӕуы ӕндӕр карантинон мадзӕлттӕ дӕр, маскӕтӕ дарын ӕмӕ инфекцийы фыццаг миниуджытӕ раиртасгӕйӕ, фадыгон дохтырмӕ хӕдзармӕ фӕдзурын. Плитиана Куцтрауль, информацион рауагъд «Абон». Ахуырад ӕмӕ зонады министрады хатдзӕгтӕ арӕзт ӕрцыдысты хуыздӕр социалон роликы фӕдыл республикон конкурсӕн. Хайад дзы райстой хистӕр кълӕсты ахуыргӕнинӕгтӕ. Мадзал уагъд цыд рӕзгӕ фӕлтӕры монон хъомылады паддзахадон программӕйы фӕлгӕтты. Уӕлахиздзӕуттӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты дипломтӕ ӕмӕ зынаргъ лӕвӕрттӕй. Хуыздӕр социалон ролик бацӕттӕ кӕныны конкурсы хайад райстой астӕуккаг скъолаты ӕмӕ уӕлӕмхас ахуырадон уагдӕтты 9 ӕмӕ 11-ӕм къласмӕ ахуыргӕнинӕгтӕ. Конкурс уагъд цыд рӕзгӕ фӕлтӕры монон хъомылады паддзахадон нысанмӕздӕхт комплексон программӕйы фӕлгӕтты. Бацӕттӕ кодта ахуырад ӕмӕ зонады министрад. Подобные конкурсы, да, они призваны нас объединять, привлекать внимание общества к социально значимым темам и задачам, быть более толерантными. И это формирует, на мой взгляд, в целевой группе четких духовно-нравственных принципов. И подобные конкурсы, на мой взгляд, они мотивируют юношей и девушек к созданию собственных кинотворений в формате социального видео, социального. Ахуыргӕнинӕгтӕн фадат уыд нӕ алыварс ӕрдз чъизи кӕныны, бинонты, сабидуджы, ацӕргӕ адӕймӕгтӕм ахаст ӕмӕ хӕрзаудӕн хъуыддӕгты темӕты фӕдыл ӕрдзурынӕн. Афтӕ ма цыфӕнды сӕрибар темӕйы фӕдыл дӕр ролик бацӕттӕ кӕнын. Жюрийы уӕнгтӕ рабӕрӕг кодтой дыккаг ӕмӕ ӕртыккаг къӕпхӕны лауреатты ӕмӕ уӕлахиздзауы. Победителя республиканского конкурса на лучший социальный ролик вручается Марии Догузовой, СОШ номер 12. Номинация «Семья и детство». Ахуырад ӕмӕ зонады министры хӕдивӕг Галуанты Александр банысан кодта конкурсы хайадисджыты бӕрзонд цӕттӕдзинад. Кӕй ӕвзонг уӕвгӕйӕ, уӕддӕр сӕ хъус кӕй ӕрдардтой ӕхсӕнадон, социалон фарстатӕм, иу тынг хорз хъуыддаг. Мӕ сас раздӕр райдайӕд ахӕм хабӕрттӕм хъус дарын, мӕ сыл хъуыды кӕныны, мӕ нӕ сард, не хсӕнад, нӕхи сарды сард куыд фӕхуыздӕр кӕнӕм, уыцы фарстатыл уац хуыздӕр джермахӕн алкӕмӕн дӕр, уӕхицӕн фыццагдӕр. Рӕсугъд уӕд уӕ фидӕн, нӕ низмӕ дзӕбӕх ут, стыр бузныг уын алкӕмӕн дӕр ноджыдӕр. Чидӕриддӕр бакуыста, чидӕриддӕр фӕкасти ацы кӕстӕртӕм сӕ хъуыддӕгты, стыр бузныг уын иуылдӕр. Ахуырадон уагдӕттӕ аккаг аргъ скодтой конкурсӕн. Ацы хъуыддагӕн ӕвдисӕн уыдысты, цы аив ӕмӕ мидисджын роликтӕ бацӕттӕ кодтой, уыдон. Куыстытӕй алкӕцы дӕр уыд хорз бацӕттӕгонд. Мы снимали ролик, мальчик ходил по городу, помогал пожилым людям. А как вообще процесс понравился? Да, очень. Мах бацӕттӕ кодтам ролик ахуыргӕнӕгимӕ Виктория Геннадьевнаимӕ. Уым лӕппу ӕххуыс кодта алкӕмӕн дӕр, зӕронд усы фӕндагӕй рахизын кодта, ӕмӕ ӕххуыс кодта адӕмӕн. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тынг цымыдисон уыдис процесс дӕр, куыд айстам вообще видеоролик ӕмӕ фӕнды мӕ бузныг зӕгъын, чи организатортӕн, чи сарӕзта ацы проекты организатортӕн бузныг. Сӕмӕн фылдӕр аразой ноджы ахӕм проекттӕ ӕмӕ нӕ фӕсивӕд хуыздӕрӕй-хуыздӕр кӕна, сӕхиуыл куса. Конкурсы хайадисджытӕ се ппӕт дӕр хорзӕхджын ӕрцыдысты сертификаттӕй, уӕлахиздзӕуттӕ та зӕрдылдарӕн призтӕй. Кокойты Анжела, Тыбылты Эльвира, Гасситы Арсен, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд «Абон». Хореографион ансамбль «Ирон» хуынд ӕрцыд ирон хореограф ӕмӕ балетмейстер Уарзиаты Хадзысмелы сфӕлдыстадон изӕрмӕ. Мадзал уагъд цыд Дзӕуджыхъӕуы. Коллектив равдыста дыууӕ номыры. Республикӕйы культурӕйы министрады ӕххуысӕй хореографион ансамбль «Ирон» хайад райста хореограф Уарзиаты Хадзысмелы номыл мысӕн изӕры. Ӕвзонг кафджытӕ сыххӕст кодтой дыууӕ номыры «Симд» ӕмӕ «Ирон кафт». Мадзал уагъд ӕрцыд Дзӕуӕджыхъӕуы оперӕ ӕмӕ балеты театры. Концерт уагъта Уӕрӕсейы адӕмон артисткӕ Гергиты Ларисӕ. Мысӕн изӕры ма равдыстӕуыд фильм Уарзиаты Хадзысмелы цард ӕмӕ архайды фӕдыл. Фӕхуыдтон нӕ Гергиева Лариса Мариинский театры кафедыстӕм. Райстой хайад ахӕм ансамбльтӕ, хореографон ансамбльтӕ, куыд Алан, Маленький джигит, Горец ӕмӕ Мариинский театрӕн йӕхи артисттӕ. Тынг райгондӕй баззадыстӕм, махӕн уый тынг стыр кад у, ахӕм мысӕн изӕры кӕй райстам хайад. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕнды нӕ зӕгъын бузныджы ныхӕстӕ культурӕйы министрадӕн, сӕйраджыдӕр та Рада Филипповнайӕн. Хуыгаты Дианайы ныхӕстӕм гӕсгӕ ирон кафты дӕснытӕ аккаг аргъ скодтой хуссарирыстойнаг ӕвзонг кафджыты архайдӕн. Четкъоты Регина, Бететы Алим, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд Абон. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕсӕст бонӕй 2 градусы, ӕхсӕвы та 5 градусы уазал. Дзауы районы ивгӕсӕст бонӕй 1 градус уазал, ӕхсӕвы та 6. Къуайсайы дӕр ивгӕсӕст бонӕй 2 градусы уазал, ӕхсӕвы та 7. Ленингоры районы ивгӕсӕст бонӕй 1 градус уазал, ӕхсӕвы та 5. Рауардзӕн мит. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕсӕст бонӕй 2 градусы, ӕхсӕвы та 5 градусы уазал. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлд эфиры.